Nuj nqe ntawm tib neeg peb ntsia los tau ntawm qhov twg? Muaj ntau zaug peb pom tau tias zej zog lossis tib neeg thoob hauv qab ntuj no xaiv lossis ntsia ua rau tib neeg tsis sib txig sib npaug. Nws yog yam uas peb tib neeg ib txwm ua los tiam sis yuam kev lawm. Yam uas ncaj yus lub siab, raug yus lub siab thiaj li ua rau yam uas ncaj nceeg ntawd raug saib tsis taus. Piv txwv zoo li peb tib neeg yog, peb yuav saib taus rau cov tib neeg kws muaj nyiaj, tiam sis mas peb ho mus saib tsis taus rau cov tib neeg txom nyem. Peb yuav hwm rau cov tib neeg uas muaj meej mom thiab muaj hwj chim, peb ho mus quab yuam caij tsuj rau cov tib neeg uas tsis muaj hau kev mus. Peb yuav txhawb nqa rau cov tib neeg uas lawv vam meej thiab lawv ua tiav lawm, tiam sis peb ho mus rau txim rau cov tib neeg uas ua yuam kev thiab lawv qaug. Peb tab tom ntsia tib neeg thiab peb tab tom xaiv ua rau tib neeg tsis sib txig sib npaug. Yog li ntawd lo lus noog thiaj hais tias, ob tug tib neeg ntawm no ne, tus twg thiaj li yog tus uas muaj peev xwm yuav muab yus caij tsuj, tsim txom, saib tsis taus, rau txim thiab thuam yus, saib yus tsis tsaug nqe? Kuv xav tias nws yuav tsis yog tus tib neeg txom nyem lossis tus tib neeg pluag na. Es yog vim li cas peb ho xaiv ua rau tib neeg ntiaj teb tsis sib txig sib npaug? Ua cas yus ho saib taus cov neeg muaj nyiaj, yus ho saib tsis taus cov tib neeg pluag? Mas yog li ntawd txoj kev xav yog muab rau nej hais tias, yog koj xav kom cov tib neeg kws muaj nyiaj lossis muaj meej mom lossis muaj hwj chim lawv ua li cas rau koj, ces koj kuj ua li ntawd rau cov tib neeg pluag thiab txom nyem. Vim yog hais tias koj xav kom lawv ua li cas rau koj, ces koj kuj ua li no rau lawv. Ces kuv xav hais tias lub ntiaj teb ntawm no yuav xis nyob tshaj plaws li, peb yuav sib txig sib npaug. Mas qhov no yog kev xav ntawm kuv. Yog li ntawd sawv daws nyob zoo, kuv yog Mark hais lus Hmoob, sib ntsib dua. Txhob txhawj, yog tias nej saib los txog qhov no lawm, yog tias zaj video ntawm no nws muaj nuj nqes zoo thiab, thov kom nej pab cuam share thiab ua tsaug ntau. Txhob txhawj, txhob txhawj, ib qho me ntsis thiab. Nyob zoo na sawv daws, kuv thov kom nej pab cuam, pab cuam, pab cuam mus saib hauv YouTube thiab. Tam sim no kuv muaj tshooj YouTube uas Mark hais lus Hmoob lawm thiab na. Nyob zoo, bye bye.